Screen-o jebroni photo nugui tongmani bo kuno normal bwraiya bo wngkha khoroksa AI expert data scientist tei bo khoroksa CEO company ni tei khoroksa AI expert data scientist tei CEO wngmani yagulo bo bini karnama khlaimano norok khwnamani yagulo belai kheno wanajaknai bahai khe amsuk successful independent bwrwi omo hai samung hamya khlai man hinui bahai ke khoroksa successful independent bwrwi amsuk samung hamyao khlai man hinui jotono belai kheno wanajaknai tamni hingangke o khoroksa successful independent bwrwi bini khoroksa bwsa 4 bosorni cheraino bo nijino bwtharmani yagulo o kwthwino bini bwsani kwthwino thikana khlainani bagwi bini no kaisa suitcase o daoi kubni jagao tlangnani naikha tei a jorao no police rok bai manjakha bo hingke o jagao belai kheno wanajaknai kok khoroksa belai kheno educated successful independent bwrwi rang puisa ni kuno obab kwrwi tei shikha bo kaham no khoroksa educated bwrwi tei bahai ke nijini no bwsano nijini yak bai bahai ke bwtharwi mankha hingke omoni ukulokni hwijak kok rokno twi no tini ni video o saiman lainai bo tamni bagwi bini amsuk naithotok 4 bosorni bwsano bwtharnani nangkha West Bengal Kolkata o Suchna Sheikh achaikha ar jagao bini birthplace bini jota pora rok China o porikha aboni yagulo kheno NIT Kolkata ni simi engineer ni pora porikha ar jagao bo bini engineer ni course complete khlaikha aboni logi Suchna physics ni BSc tei MSc ni pora porikha Piaba Suchna data scientist tei AI o samung belai kheno khlainani muchungjago bini agini chereng simino aboni bagwi no bo Bangalore o thangwi data scientist ni job khlai tongwi kha tei ar jagao no samung khlaite khoroksa chwla Venkat Raman bai malaikha puila Venkat Raman wngkha Kerala ni simi tei bobo Suchna kahai no belai kheno educated pora gwnang tei bobo khoroksa data scientist AI ni samung no khlai tongo 2010 o Suchna tei Venkat Raman kaijakmani 9 bosorni yagulo Suchna khoroksa sajlano achai rwkha tei borokni bwslani bumung narwkha Chinmoy hinui Chinmoy achaimani yagulo 9 bosorni ulo borokni family o jotono hasa khushi wnglaijak jotono tongthoklaijak o bwsla achaimani yagulo phiaba o khushini pahar bisiti kilia dakti no bainani naikha Chinmoy bai Suchna tei Venkat Raman borok khoroktam no kaisa nogo tongo tei jephuru borok buma bupha walaikha hingkangkhe bwsla bo ar jaga no tongo omo haikhe no walaimungni kwni kwcharo bo twerk torwi phaikha buma buphani walaimung nogui tei omo haikhe no Suchna tei Venkat Raman salbrum no walailaio kaisa tei kaisa kok no twiwi omo walaimung hingkangkhe haino normal kunufru hingkangkhe bwsaino jai khaya kunufru hingkangkhe bwsano kunufru hingkangkhe nok no twiwi omo hai kwbangma kok no twiwi no khurchawi salbrum no boni nogo kese kerang bihik bwsai walailaimang tonglaio 2022 sono hingkangkhe Suchna tei Venkat Raman walaimung kotor wngwi thangma bai Venkat Raman afuru boni nok yakarwi kubuni jagao ongkhorwi paikha thangwi paikha kubuni jagao tei 2022 sono no Suchna court o thangwi bo aro peace khlaio je bo bini bwsaibai tei tongna muchungya hinui tamni bagwi hingkhe bini bwsaibo no salbrum no physically assault khlaio buo togo tei kok hamya bai kutugo omo hai kok rok no twiwi bo court o sawi kha aboni yagulo Suchna Sheikh
bengket raman omahai ke physically assault bumani tokmani te walaimani omahai video te photo rokbo korto phonokha joto amoni yagulo joto pro manmani yagulo kheno court ni hoite bengket ramano ades rekha je सूचना तै बिनि बस्लानि गानागिनि फानो तानुक जागदि borok bai haksal tongdi hinoi divorce ungmani 3 mas ungui thangka phiaba o 3 mas ni bisingo bengket raman bini bihik tei bini bosla bai waisapano malai manya hingke nor bowan suinadi kaisa family o 14-15 bosor tongui tongmani yagulo asoksa kagui thanani amubo 3 mas jora nukya bwsa no malai riya hingke tamo hai ma tongjaknai abagui no bengket raman bo belai kheno bosla no khatang jakha 3 mas jora malaya ungui aboni yagulo kheno bengket raman court o thangui request khlai kha saljare malai di hinai te court ni borok rok bono ades rekha daily no robibaro saptao waisa malai mannai hinai abo bo bini bosla bai simino bengket raman no o court ni hoite ades remani yagulo bengket raman belai kheno khosi tamni hingke bo 3 mas ni yagulo bini bosla bai mama lai sinai amsuk nasingmani yagulo hingke din laite finally robibar sokpaika apro bini ex wife susanani nogo thangui bini bosla chinmoi bai malaina ni din malaina hini thangka bini ex wife ni nogo bini bosla bai haipono malai rinani relia bini ex wife sakhabono chinmoi nogo gurui fataro bini dolok bai thungnani hinui thango hinui kok katakiti khlaikha hingke bengket raman afro buphawan sukha mo robibaro malai manya phanno te kaisa robibar phainai saptao jesake phano mamalainai hinui mansugui thangkha teisa nogo kifiloi din laite sarta robibar lai thangka phiaba o sarta robibar ni bisingo kaisa robibar phano bini bosla bai salsa phano malai relia o bini ex wife daily no salbrum no robibar sokpaika hingke court katakiti khlai rio bini relatives talango berainani thango thungnani thango nogo kurui jatre podro kok sawoi amoni yagulo kheno bengket raman bo belai kheno tamo haima tongjakha finally bo suchana no sakha jodi finally robibaro ano ani bosla bai malai riya hangke court o thangui ang o kok rok no sawainai hinai hingke ta robibar phainani sikang no suchna shonibar ni dino 6 January 2024 ni salo suchna Bengaluru ni simi Goa o thango tamni hingke bengket raman phainai robibaro bo tamalai thun hinui bini bosla ba haike planning khlai bo thangkha Goa o hingke video belai kheno logoi thangmani yagulo ani bo belai kheno problem ongo net problem ni bagai abagui part 2 ma sanamnai noi jodi part 2 comment at least 200 comment sokpaika hingke part 2 hinai ang sure o video ni part 2 tubunai hingke jodi norok part 2 nangui tongka hingke part 2 hinai comment khlai di।